Azul fell-awen. Dɣa Mass aselway, dɣa normalement président l'association. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. L'APW n Tizi Uzzu, la direction de la culture, wigad-agi akk fkan-aɣ-d afus n lemɛawna. Mass, ass-agi d tikkelt tamenzut ara d-teḍru dagi ɣur-neɣ. Mass, suref-iyi kan ad k-seqsiɣ, imi dɣa nefreḥ lferḥ d ameqqran, aql-aɣ nerza-d si Larebɛa n At Yiraten, seg At Yiraten, nesla kan, nruḥ-d rien que bac kan ad ken-nɛawen i lukan deg wayen umi nezmer, imi xaṭer lferḥ d ameqqran, imi dɣa surtout d taylat tamezwarut, édition tamezwarut, dɣa yeɛni nekkni nettnadi amek ara neṭṭef afud, i surtout i wigad akka i d-yebdan di leqdic, xas leqdic acḥal ayagi kunwi, mais tbeggnem-t-id u yernu ẓriɣ naqal ad txedmem, tella corona, umbeɛd kunwi quand même teṭṭfem, teṭṭfem, teṭṭfem deg wawal-nwen, almi teṭṭfem di lɛahd-nwen, almi tessawḍem, Allah ibarek, yella lɣaci, tgerrez, twenna, aql-aɣ nwala, nusa-d, nefreḥ aṭas, aṭas. Dɣa bɣiɣ ad k-iniɣ, d acu ad d-tiniḍ, yeɛni, di tmeɣra-agi kan, awal xfifan akka-agi. Tameɣra-agi, ad k-d-iniɣ amek i d-truḥ tekti-nneɣ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen kif ara d-tiniḍ. Tameɣra-agi, nella nettwali ad d-yaweḍ unebdu, imdanen kan ad heddren lebḥer, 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 lebḥer. Acuɣer ur d-terriḍ ara s adrar? Xas tettnadiḍ abeḥri, tettnadiḍ tili, ruḥ s adrar. Ata d ayagi i d-yefkan, akka tettwaliḍ, rran-d akk lɣaci i teɣri-nneɣ. Ferḥen aṭas. Akka tettwaliḍ, iḍelli mi nexdem l'ouverture, dagi ur tezmireḍ ad tfeḍḍeḍ. D ayen nwala, d ayen nwala, d ayen nwala. Tiwaculin akk nnecraḥent, ferḥent, usant-d, kksent lxiq. Arrac, usant aṭas n warrac i d-iruḥen, axaṭer ula d nitni nhegga-yasen-d ahil ɣef ddemma i warrac-agi. Yella lmajisyen dagi, yella le clown, llan ttdisiniten akk, ferḥen, xedmen aṭas n leqdic i warrac. D ṣṣeḥ, nesxaṣ-asen kan yiwen leqdic, ur neṭṭif ara deg wawal-a, wagi d lmanij, axaṭer ur yesmiḥ ara lḥal. Ur tessawḍem ara, yezmer ahat d lweqt ur ken-yessawḍen ara, imi tettwaḥersem-d. Tettwaḥersem. Nexdem akken qqaren, win yettruẓun asalu, iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. Akka, akka, d awal lɛali. Lḥemdullah, nekkni lferḥ-nneɣ, mi kan nwala tiwaculin ferḥent. A Mass, ma yili ad k-tenɛem s lxir. Ma yili akka, aql-aken ad tettwalim, yeɛni leɛtab yeffeɣ ɣer tafat, Allah ibarek. D acu teṭṭalabeḍ i les autorités, imi ncallah, ncallah ad ig Rebbi, ad d-nuɣal ar qabel, ncallah ad d-naf akteṛ, ncallah. Akka. Nekkni neṭṭalab afus n lemɛawna. Afus n lemɛawna, yal yiwen yezmer ad ɣ-d-yefk afus n lemɛawna s wayen umi yezmer. S wayen umi yezmer, ma yusa-d ad ak-yerfed akersi, iɛawen-ik. Aql-ak keččini, lḥemdullah, tefkiḍ-aɣ tagnit ad nehḍer, i wakken lɣaci akk ad walin leqdic-agi-nneɣ, tɛawen. Yernu nekkni ad yaweḍ ncallah, bi'idnillah, yeɛni, nekkni nruḥ-d ad ig Rebbi ad d-nuɣal ar qabel akteṛ akka. Ama tenniḍ ɛettbeɣ-d seg At Yiraten, ṣafi, yella-ak deg wul. Yella-ak deg wul. Ur ak-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tazrigt-agi ad tili ama xir tagi, ad tili akteṛ. D ṣṣeḥ, nesxaṣ-as cwiya. Nekkni aql-aɣ nusa-d, surfeɣ, xaṭer tura, anwa yezmer ad yejiji, mačči d kunwi, d wigad i d-iruḥen. Nekkni aql-aɣ nruḥ-d, Allah ibarek, nwala, twenna, tella l'organisation, yella nniḍam, d win akk i d ṣṣeḥ, u ncallah, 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 ar qabel akteṛ, ncallah. Ula tettwaxdem di leqder. Ah, lḥemdullah. Di leqder, tiwaculin akk dagi ferḥent aṭas, ulac wi d-yesxaṣen kra i wayeḍ. Atna d ilmeẓyen akk dagi, d tiwaculin, akken ma llan akk dagi ferḥen. Imi aql-aɣ nusa-d ɣer tagnit, ma yella win uma tessawḍeḍ tanemmirt, win ukad ken-iɛawnen, ukad i d-yeddan zdat-wen, deffir-wen, ar tama-twen, ma yella s yismawen neɣ albaɛḍ akka-agi ken-id-iɛawnen. Am akken i d-tenniḍ, leqdic-agi mačči weḥd-s i nxeddem, d ṣṣeḥ tikti-a d tadukla tadelsant Muḥsen Ubelɛid. Nekkni nniɣ-ak-d akken i yettwaraɣ tlayt-nneɣ, la direction de la culture, l'APW Tizi Ouzou, la DJS, le tourisme, ɛawnen-aɣ-d ayen umi zemren. Amek nekkni s le mouvement associatif, nemɛawan gar-aneɣ. tella yid-neɣ, llan leḥbab akka, mouvement associatif, xas beɛden, iruḥ-d ar dagi ɣur-neɣ. Ama d l'association Mulud Ferɛun, ssawaḍeɣ-asen azul d ameqqran, asen-nniɣ tanemmirt tameqqrant. L'association Tarwa n Gaya, iruḥen si Rǧawna. L'association Tagmat Ɛli Zaɛmum, i yellan yid-neɣ dagi, qedcen yid-neɣ, armi wwin-aɣ-d l'ambulance dagi, qqimen yid-neɣ armi d tameddit. L'association L'Environnement, La Voix de la Nature. Am akken twalaḍ amkan-agi, c'est la nature, ilaq ad nesseḥbiber, ur nɣeffil ara, niwi-ten ad nesseḥḍer-iten. Ttekkan yid-neɣ dagi, xedmen-d, akken qqaren, xedmen sensibilisation i warrac imecṭaḥ, s lferḥ, sɛeddan le message-nsen. Tella la maison de jeunes Buɣni, usan-d xedmen une campagne de sensibilisation dagi ɣef la drogue, ɣef ayen akk iḍurren. U lḥemdullah, am akka tettwaliḍ, akken akk ur nettu, aɣ-isuref, yal tikkelt. A Mass, akin fkeɣ asteqsi, ahat ur k-t-id-yesteqsa ara walbeɛḍ, ay yessurfeḍ. Imi dɣa isem l'association-nwen, dɣa ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ ciṭuḥ kan ɣef Mass-agi Muḥ Saɛid Ubelɛid, ma ulac uɣilif, ilaq ad ẓren lɣaci, c'est waki. Tadukla tadelsant Muḥ Saɛid Ubelɛid, tlul-d deg useggas 2010. Isem-agi i s-nefka, nefka-yas-t, c'est par rapport ar ucennay ameqqran, tigejdit n ccna taqbaylit, anwa ur yessin ara Muḥ Saɛid Ubelɛid? Anwa ur neẓri ara ma s-d-tiniḍ idurar n Leqbayel, Ayt Gersi ɣur-sen sslam, idurar n Leqbayel, neɣ gar-i tamsiwa lxir, sawleɣ-ak sidi, kečč i sin lqedr-ik, JSK, d amenzu i yessnen ɣef JSK, Muḥ Saɛid Ubelɛid, fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Nekkni, akken d taddart-nneɣ, xas akka Muḥ Saɛid Ubelɛid d tmurt n Lezzayer uqbel, meɛna nekkni s taddart-nneɣ, s tɣiwant n Bunuḥ, ur neɣfil ara, ur nebɣi ara ad neǧǧ isem-agi-ines kan akka ad iruḥ. Nefka isem i tdukla-agi, u nessaram ad yili d ayen yelhan i nexdem. Ahat qal même d tajmilt, même i netta. D tajmilt, bien sûr, ass-agi aql-ak tufiḍ-d, aql-ak testeqsaḍ-id, testeqsaḍ-iyi-d isem-is tdukla-agi, d awi ixedmen leqdic-agi, d tadukla Muḥ Saɛid Ubelɛid. Isem-is d lebda yella. Akka, nettarra-yas-id tijmilin acḥal tikkal, am akken teẓriḍ akka, Muḥ Saɛid Ubelɛid, dagi, am akken la tewwiḍ, nessiweḍ ṛṛeḥma, xas Bunuḥ-agi, ad d-rreɣ kan kan zdat akka, mačči d akken qqaren meḥyaf ad nexdem gar nekkni d Leqbayel, akken nḥemmel akk ccna n Leqbayel. Akka ma kan teẓriḍ, Ukil Ɛmer, Farid Ɛli, Farid Ɛli. Ama d Kemel Ḥelwan, Waḥmed, akka, dagi tawalt-nneɣ, nessawaḍ ḥelwan, yemmut fell-as yeɛfu Rebbi, win yemmuten. A Mass, awal n taggara. Awal n taggara, ssarameɣ mačči d awal n taggara, akken qqaren, mačči d taggara. Ncallah, mazal ad nili, ncallah, ar zdat. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i yal yiwen, i yal yiwet i d-yerran tiɣri, iruḥ-d ar dagi ar ɣur-neɣ. Yettekkan axaṭer nekkni mebla wigad-agi d-iruḥen akka ur yelli ara. Ur sɛiɣ d acu ad xedmeɣ. Lukan am zik ad d-aseɣ nekkini ad qqimeɣ dagi, am nekk, wa ad iɛeddi ad d-yini ṣaḥit ad iruḥ, wa yal yiwen amek, d imsebriden am nekkni am idan. Meɛna leqdic-agi yuɣal-as sser imi llan akk les artisans-agi neɣ abeɛda. Nitni d tagnit yelha-yasen, ttwassen akter, xas akka ttwassnen. D awal lɛali. Sɛan ad d-beggnen, sɛan tagnit i wakken ad d-beggnen leqdic-nsen. Nekkni yelha-yaneɣ, Mɛemmer, akken qqaren, amraḥ-agi ssnen-t lɣaci, nerna-yas sser akken i s-t-id-rran nekkni. U nessaram akka, leqdic-agi ad yettkemmil, nessaram akken qqaren, ad nuɣal ar qabel, ncallah. Ncallah, ncallah, ya Rebbi. Aql-ak ad Mass, Mass, dɣa ad k-d-rnuɣ kan, semmeḍ lḥal, ah? Semmeḍ lḥal. Allah ibarek, semmeḍ lḥal. Axaṭer tikwal kan teswira dagi, axaṭer ass-agi ur ssawaḍ ara, aḍu-agi ur yesmiḥ ara, axaṭer yella di lprogram n parapente. Lemmer ahat akka amecwar ad yas ciṭ waḍu-agi, mačči d aḍu-agi, d abeḥri, d abeḥri ḥlawen, justement. Lemmer ad yas kan ciṭuḥ, nesɛa parapente, amecwar akka dagi. Ma ulac, ma kan tettwaliḍ, ayen igerrzen. Ayen igerrzen. Axaṭer ad teffɣeḍ imuḍiq-agi, ad tettuḍ, ad k-id-tmager ṣṣeḥra. Akka, swaswa. Ṣṣeḥra-agi magren, akken teqqar tiɣri-nneɣ aseḥbiber ɣef umkan-agi. Xaṭer mi k-id-nneɣ ṣṣura kan, aql-aɣ di tlisa. Tzemreḍ ad terreḍ aḍar, ad s-tiniḍ i yiwen di dqiqa ad awḍeɣ ɣer Lgura, ad s-tiniḍ dqiqa ad awḍeɣ ɣer Tizi Uzzu. Tilisa, tilisa. Tilisa, ad txedmeḍ aḍar-ik di Lgura, ad txedmeḍ aḍar-ik di Tizi Uzzu. Wacu ara k-d-greɣ tiɣri i snat tamiwin-agi, aql-aɣ akk di tmurt. akken ad seḥbibret ɣef umkan-agi. Xas akka, amkan-agi yedda-d ar tɣiwant. Acu n tiɣri ad tefkeḍ i kra n win ad d-iruḥen, axaṭer tura lɣaci ad issinen amkan-agi mliḥ mliḥ, dɣa kunwi i yessawḍen tagnit ad t-issinen, dɣa tafaska-agi aṭas ay ẓran, aṭas. Acu ad tiniḍ i wigad ad d-iruḥen, ncallah ad vizitin amkan-agi, efk akka, acu ad sen-tiniḍ? Nekk acu ad d-iniɣ? Ilaq amkan-agi, akken i s-nekkes tukksa n lxiq, ad s-ttekksen ula d nitni. Axaṭer mačči kan ad d-tiniḍ d ttejra, mi d tagi, lemmer ulac ttejra-agi dagi, lemmer ulac abeḥri-agi dagi, ur d-nettruḥ ara. Ilaq akken i sen-d-ifka, akken qqaren, lxir ad s-terr, ad ten-nesseḥbiber, ilaq ɣef umkan-agi. Axaṭer amkan-agi, mi kan qqaren d abeḥri tura, yettarra-d ṛṛuḥ. Ṣafi, ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, ad d-ɛawdeɣ deg wawal-iw. Ilaq ad nesseḥbiber fell-as, ad nesseḥbiber, ad nesseḥbiber. Aql-aɣ niweḍ-d yir taswiɛt. Yir ssxana ma tbennu, twalaḍ ddunit akmel merra ur thenna ara deg wayen ad d-iɣli lxuf ɣef twennaḍt, ad d-iɣli lxuf d ameqqran. F annect-agi ad neqqar yal yiwen yezmer ad iseḥbiber, ilaq ad iseḥbiber, ilaq ad neddeh akk ɣef wayen, ɣef lexsara deg umkan-agi, ilaq ad t-nḥader, u d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Mass, tanemmirt. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt tameqqrant ula d keččini mi ɣ-tefkiḍ tagnit i wakken ad d-tbeggneḍ leqdic-agi, i wakken ayen akka nxeddem akka, xas wigi ur yeḥdiren ara, ad sen-tefkeḍ tagnit ad walin, tikkelt nniḍen ahat ad ẓren, wa ad sen-tessufeɣ, ncallah ad sen-tessufeɣ tagnit, ad d-ruḥen, wa ad ttekkin yid-neɣ, axaṭer d yiwen mi ara d-yas ar dagi, qqareɣ-as, tusiḍ-d ad tettekkiḍ. Ad tusiḍ ara d inebgi, ttekki, ixeddem, seggem, aql-ak akken i lliɣ nekkini, telliḍ keččini. Ḥemdullah ya Rebbi, tella lemɛawna, tedda akken iwata lḥal, ulac win ixaqen, ferḥen akk yimdanen, nnecraḥen akk warrac, u nessaram lehna, talwit i tmurt-nneɣ, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Mass, tanemmirt aṭas, aṭas. Tanemmirt.